Ser frer ser, azordi pou enn wi, pou enn non, nou trouv enn lakaz kase. Nou pa'nn trouv lebi prinsipal ki fer nou marye. Pou enn wi, pou enn non, ou trouv belmer sort isi, boper sort isi, zot tou net interfer, kase, anba net ekrir, pa premie menaz ki kase la. Ou trouv sa enn rezonnman? Ou trouv sa enn rezonnman? Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله." Si to obeir pli boukou bann ki lor later, zot egar twa lor semin. Zot egar twa depi semin Allah. Pli boukou dimoun menaz kase, to fer parey, to pe egare. Azordi, ser frer ser, pou enn wi, pou enn non, ou trouv papa tifi la dir, "Fer li kone to pa lour pou mwa, me kifer to bizin marye to tifi? To fer li marye pou to donn Shaitan pri apre? Kifer to pa asize, me di, pa fer nanye. Me selman rod sa plezir lobeisans Allah la avan." Malerezman, si ou get nou maryaz, mem pena lobeisans Allah. Koumans par nou maryaz. Si al tir sa nika la la, me ou pa pou kone si pa mousalman ki'nn marye. Sorry, hein, sa pa fer plezir boukou pou tande la. Me parfwa, bizin met mantek pou manze gagn bon gou. Fo pa met diber. Si ou tir zis nika la, me ou pa pou kone si pa maryaz mousalman sa. Pou pa dir li'nn rant an retar tou la, hein? Me ki'nn ariv nou? Eski nou'nn konpran lebi de maryaz? Kifer tou bann profet d'Allah finn marye e finn ena desandan? Pou al tir foto Sainte-Marthe, pou al tir foto Bagatelle, fer vwal maryaz. Get sa, an la koz sa to'nn marye. Lwe rob la, lwe sa, lwe to tir foto. Me pa gat limaz, lebi de Lislam konsernan maryaz. Kan bann ki travay dan lakour dir ou, pli boukou ka divors dan laskar. Wi, definitivman, ena pa al rod divors, zot aksepte viv koumsa mem. Vedir ki kalite inn fini presipit letou la. Ena avan fer nika, to'nn fini marye sivil. Ki kalite mohabat sa? Kalite mohabat. Ou zwenn tas dan lezo, dan lamwel, sannla. Avan li fer nika, li fini marye sivil. Apre lerla, vinn lakour aster. Ki pe pran kas maryaz sivil? To pe ogmant poursantaz divors kote mousalman. Ki limaz nou pe done, frer? Ou kone, ena enn kiksoz andan nou ki nou pou trouv dan lavi, ena bann etap ki nou bizin sirmonte, ki nou pou bizin swa gagne, swa perdi. Tan ki sa bann etap la trouv alinteryer de nou, fer an sort ki ou gagn li. Vedir kont ou nafs, touletan rod laviktwar. Pa les li domine ou. Me kan etap la enn dimoun andeor de ou, enn kikenn ki ou kontan, ou mama, ou papa, ou madam, ou misie, prepar ou pou donn li gagne, frer. Prepar ou pou donn li gagne. Zis pou sov sa relasion la. Pa rod laviktwar touletan. Rod laviktwar kan sa ki ti pe lager ar ou la, li trouv andan ou, se ou nafs sa. Rod laviktwar lor la. Me kan li enn kikenn ki ena enn lamitie, mo kamarad travay sa, non, donn li gagne. Sa lamitie la pli inportan la. Sa lamitie la pli inportan. Si sa se leka zeneral, be mama mo bann zanfan, mo les li ale. Be papa mo bann zanfan, mo aksepte ale lakoz enn diskision la. Mo aksepte fer sa. Kraz sa ego la. Prepar mwa, donn li gagne. Kone dan lavi, nou pa'nn vinn la pou gagn tou viktwar ki ena. Ena viktwar, nou aksepte pran li kom defet, ena kout nou fer defet mem direk. Pa enn problem sa. Me selman sa langazman ki mo'nn pran dan lavi maryaz, pou mo gagn sa plezir, demin kan mo get mo tizanfan, ou pe dibout la, ou tizanfan pe dibout imam. Kalite satisfaksion sa. Ou enn dada, ou enn nana, Ou enn nani, ou vini kote madam, ou fer tarawi, e ou tann ou ti zanfan pe lir, zot tou pe fer namaz deryer li. Me kouma ou pou gagn sa, si ou fini dir ou tifi, fer li kone to pa lour pou mwa? Ki ti zanfan pou vini? Li a ou realize. Parski san ki nou rann nou kont, avan nou atenn nou objektif, Shaitan fini met konbien etap devan nou la, nou fini fail dan bann ti papie. Dan first second, nou fini fail. E nou, nou pe get Form 5, konbien inite. Twa, ou ariv Form 5 parski papie first second, to fini fail.